Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Халӑхпа тӗл пулма республикӑри тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем ҫула тухрӗҫ. Кун йӗркинче тӑракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ мӗнпур муниципалитетра. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе республикӑри цифра аталанӑвӗн информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов тӗл пулчӗ. Информаци кунӗнче темиҫе ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Хула тата муниципалитет округӗсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсен территорийӗсене хӑтлӑх кӗртесси, муниципалитетсем хушшинчи тӑтӑш ҫӳрекен маршрутсене йӗркелесси тата ытти те. Ҫӗрпӳсем хаҫат-журналпа тачӑ ҫыхӑнура. Ку тӑрӑхри издательство ҫурчӗн туслӑ йышӗпе тӗл пулчӗ республикӑри информаци политикин министрӗ Пӗрлехи информаци кунӗнче. Ҫынсем юлашки вӑхӑтра хӑйсем пурӑнакан вырӑнти экологи лару-тӑрӑвӗпе кӑсӑкланни, тирпей-хӑтлӑх кӗртме пулӑшу ытларах сӗнни сисӗнет. Михаил Владимирович ку тӑрӑхри хуҫалӑхра ӗҫлекенсемпе те тӗл пулчӗ. Хуҫалӑх тилхепине вунӑ ҫул ытла тытса пыракан Сергей Порфирьева шӑтӑк-путӑклӑ ҫул тата ҫутӑ ҫитменни пӑшӑрхантарать иккен. Паянхи тӗлпулу питӗ кирлӗ пулчӗ. Ӗҫлекен ҫынсем кӗртсе хӑйсен вопросӗсене задавать турӗҫ хӑрамасӑрах. Мӗнле калама, уҫӑ диалог пулчӗ. Уйрӑм хушма хуҫалӑхра ӗҫлеме тӑрӑшакансене патшалӑх тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса парать. Михайловка ялӗнчи Борисовсем социаллӑ контрактпа усӑ курнӑ. 2021 ҫулта эпир соцконтракт ҫыртӑмӑр. Ҫак соцконтрактпа эпир 100 ҫырли ӳстерме шутларӑмӑр. Соцконтракт поддержкипе эпир трактор тата 100 ҫырли калчи илтӗмӗр. Халӗ пирӗн 100 ҫырли теплицӑра та тата уҫӑ ҫӗртре те ӳсет. Малашне те эпир ҫак ӗҫе аталантарса пырасшӑн. Тата хӑмла ҫырли ӳстерме шут пур-ха пирӗн. Хӑтлӑх тирпейлӗх ыйтӑвӗ Ҫӗрпӳсемшӗн тимлӗхре. Никитин урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт лапамӗ юлашки вӑхӑтра тӗпрен улшӑннӑ. Ой, питӗ лайӑх. Кунта асфальт ҫинче шыв тӑратчӗ, скамейкӑсем ҫукчӗ. Питӗ лайӑх ачасем те выляҫҫӗ, хӑвӑр кураттӑр-ха. Тротуарсене мӗн турӗҫ, этот, стоянка турӗҫ пирӗн ҫакӑнта. Машинсем питӗ халь уже лайӑх хумашкӑн, а то этот мӗнсем ҫинче, ҫерем ҫинче ларатчӗҫ, стоянка пулман. Тирпей-илем кӗртес ӗҫ наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Тӗп вырӑнта – ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Кӑҫал Ҫӗрпӳ хулинче 12 объект юсатпӑр. Ӑна валли 56 миллион уйӑрса панӑ. Паянхи куна ҫиччӗ объектра ӗҫсем вӗҫленчӗ. Ҫӗрпӳре пурӑнакан халӑх вырӑнти ыйтусене тӗл пулура тапратрӗ, хӑйсене мӗн пӑшӑрхантарнине уҫӑмлатрӗ. Ҫакӑн пек тӗл пулусем тухӑҫлӑ та усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем те. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Николай Скворцов.